kone zot, zot pou al gagn Abdel ek Hamish Uncut. Ok? Dernie fwa nou ti pe koz enn tipe lor bann lider politik, et cetera, Moris, sinpleman donn nou pwin de vi. E mintnan, zordi, nou pou repran. Mo krwar nou ti pe koz lor Roshi, non? Nou ti terminn lor Roshi, nou ti terminn lor Roshi. Parski nou ti pe koz social media osi, e interesan to dir sa, parski Roshi, li konpran sa social media la net, hein. Li tre finn lor la, li konpran linportans social media. E seki interesan ladan ek social media, ek Roshi, so fason, so lapros. To bypass tou sa lapres la. Konpran enn zafer, Abs. Fer kouma to enn minis. Mintnan, mwa, mo enn zournalis. To fer de deklarasion, twa. Mwa, mo pran to deklarasion, mo ekrir li dan mo fason, avek mo servi bann parol ki mwa mo anvi. Savedir la, mo kapav sanz to mesaz la. E to kapav manipil li osi. Exakteman. Lerla, mwa, mo pou pe pibliye sa. Lerla, dimoun la gagn sa linpresion la. Ok? Me mintnan, seki interesan ek Roshi, li finn konpran sa zwe la, li. Li ki li fer la direk social media. E li, si to get bien, tou sa bann zenn la deryer li. E fransman, sa ki boukou bann parti politik, zot pe ankor rely lor konferans de pres, ankor lor Top FM, le lot, le lot, le lot, me selman Roshi par deryer, hein, fer tre atansion. E fransman, hein, Roshi, li siper intelizan. Li konpran so bann dosie, li fer so bann research, e li tre surgical dan sa ki li fer. Me selman enn ti zafer, mwa, mo panse lor Roshi, ki li ti kapav amelior so lapros, se ki li tre bien, ki li denons tou sa ki pe deroule. Me selman, ou bizin donn solision osi. Savedir, ok, ena sa problem X la, me ki solision pou nou kapav plug sa hole la? Mo panse sa ki li ti bizin koumans focus inpe. Absoliman. Roshi finn fer boukou bann intervansion, kouma to dir, dan social media. Hein, e efektivman, li trouve ena kontrol direkteman lor fason li pas mesaz direk, san intermedier, san interpoze o piblik. Mo ti pe ekout li boukou se dernie tan. Sof la, le soz vinn telman repetitif avek li, toultan mem zafer, e gouvernman bizin debarke ale, bizin debarke ale. Wi, wi. Me, se sa, se sa. Si le gouvernman fer enn zafer mal, me kifer neseserman bizin fer twa, Roshi Badin, ou tou sa bann lezot travayis, PMSD, MMM, vinn dan parlman, pou ki mintnan zot, zot pran kontrol pouvwar pou li al sanz pei. Les gouvernman kontign roule. Selman met presion lor li pou li fer so travay. E si zot trouv gouvernman pa pe fer le soz bien, donn solision konkre. Fer gouvernman pran sa solision la, fer li. Biensir. Sinon, li pou antipatriotik. Ok, mwa, Roshi Badin, mo intelizan, mo kone ki ena pou fer mwa. Mo finn gagn sekre la. Selman mo pou gard li, mwa, tan to pa met mwa dan parlman, mo pa pou dir li. Non, to pa kapav. Li pa patriotik. Wi, wi, wi. Donk, seki mo panse, Roshi, seki ti bizin fer, souvan li koze, ok, ena enn zafer inn deroule, lerla li pou koz kouma lalwa inn bafwe. Ok, seki li ti kapav propoze, dir, ok, be, dan ki fason lalwa la inn bafwe, eski ena bann checks and balances ki pa'nn fer, e si gouvernman ti anvi montre enn bonn fwa, dan fason patriotik, li ti bizin koz ek so Attorney General, dir, ekoute, li trouve ki nou ena bann lalwa la an plas, me kifer bann lalwa la pa pe aplike, parski sa pe kree problem avek EU grey list la. Pa selman EU grey list. Li ti kapav avoy bal la, gouvernman, lerla si gouvernman, le MSM, pa pe fer bann sanzman neseser pou montre ki zot pe swiv bann prosedir neseser, la, an se moman, dan 4 an, lepep kapav swazir pou ki, ekout, si pa gouvernman vreman pe travay pou pei. Exakteman. Lor aplikasion lalwa, li pa zis kestion EU blacklist ek anti-money laundering, hein. Moris, ena tou bann lalwa ki bizin. Ok. Ki li FIAMM la, konsernan anti-money laundering, ki lor ICAC, frod e koripsion, ki li Road Traffic Act, whatever, tou ena tou lalwa ki bizin. Unexplained wealth. Unexplained wealth. Tou lalwa ena ki bizin. Se Roshi, ankor enn fwa, ki ti amenn sa. Absoliman, right. E nou, kouma dir, nou dir up to international standards, lor sa bann zafer la. Kot nou ena problem la, kouma to dir, se enforcing the law, enforcing lalwa. Tou lalwa la, selman pa pe enforce li. Me se pa Attorney General so office so rol, ha? Pa zis Attorney General. An plas, li vinn lor televizion avek so gro labarb blan la, li pe koumans koz sipa met mask, met mask. 200 000 roupi krase lor sime, sipa ki ete. Wi, non, li pa zis Attorney General so responsabilite, li sak Morisien, sak lezis, li Bar Council, li bann ziz, bann mazistra, e bann institision kouma l'ICAC. Me trwa kar bann parlimanter la avoka. Wi. Avoka, avoka. Avoka ou dokter. Wi. Wi. E, me petet samem ki osi enn problem pou nou pei. Petet. petet dimoun bizin koumans aster vot lezot dimoun, de lezot profesion, ki osi kapav aport zot, sa ki zot savoir-fer a parlman. Kifer tou kou to bizin avoka, kifer tou kou to bizin dokter? Tre bien. Eski sa kifer? Mo donn twa larezon kifer. E enn bann rezon kifer ziska ler mo pa'nn rant dan politik. Right? Alor, avoka, dimoun ena. Parski to lete mem ankor dan lapos. Fo dir twa. Parski, alor, sa ki arive, dokter, li gagn pasian, par santenn de pasian toulezour, li. Ok? E dokter kapav vini dir twa, be ale la, korek, pran de trwa Panadol, pena problem. Konbien pou dokter? Non, pa gagn traka, pa bizin peye. Wi. Korek? Li fer enn tipe travay sosial, kouma dir. Ok. Avoka osi enn tipe, dimoun pou al get li, li pou defann enn kes, se zis so letan ki koute. Parfwa li pa charge dimoun, li gagn kontak koumsa. Alor, se enn tipe parfwa koumsa ki la, zot vinn politisien. Right? Wi. Parski zot konn dimoun, zot pe ed dimoun, zot fer travay sosial. Ena osi lezot ka kot ena bann dimoun, li fer travay sosial. Par exanp, Sam Lauthan, ok? Li pa de formasion politik, me li'nn forme dan le MMM. Ok? Li'nn eli plizier fwa. Wi. Ok? Me apre la, to trouve mintnan, li nepli fer politik e li'nn retourn ver lasours, ver kot so vre pasion ete, se fer travay sosial. Wi. Ok? Parfwa, li pa mars ansam sa, lapolitik ek travayer sosial. E se pa parski to fer travay sosial, akoz to ena enn kontak ar dimoun, se akoz sa ki bizin fer twa vinn enn parlmanter. Ok? Sakenn so domenn, sakenn so karyer, sakenn so pasion. Mwa, mo panse, hein, li ti pou interesan si to gagn enn dimoun ki koumans a zero dan enn sertenn sekter. E li, li gagn so sans. Parski kifer, li pou kapav amenn so lexperyans dan sa domenn la. Li pou fini trouv bann pitfalls, li pou fini trouv bann problem ki kapav arise, e bann difikilte ki enn antreprener, enn profeser, enn ponpie, kwa ki se swa. Lerla zot plis, kouma to'nn dir taler la, kan enn depite inn eli, li ena so escort, li ena so zoli loto, avek so bon sispansion, li pa pe trouv sa ti trou dan sime la, li. Wi. Alor, li dan enn lot lemond. Zot vinn dekonekte avek larealite. Li dekonekte larealite. Me par kont, enn dimoun ki bizin pas par tou sa bann eprev la. Fer enn aplikasion, aplikasion tarde. Bann la perdi tou dokiman, to bizin reavoye, to bizin fer sa. Me lerla, sa dimoun la, kan li rant dan parlman la, li dir, "Ey, to nek arive, mo'nn pas dan boukou bez pou ariv kot mo'nn arive." Nou bizin revwar tou sa bann ti problem ki ena la. La, an se moman, la, li vinn konpetans. Absoliman. Alor, sa fer dokter, avoka la, mo pa konpran kifer ou bizin zis samem. Mo explik twa kifer. It doesn't make sense. Me mo explik twa kifer. Se malerezman bann parti politik tradisionel, plizier fwa to pe mansionn MMM, e so MMM, e so Travayis, e so MSM, e so PMSD. Li enn tipe koumsa, se konbien dimoun ou kone? Konbien dimoun ou zwenn par zour? Ok, ou enn dokter, ou kapav donn dimoun enn tipe konsiltasion gratwi, korek. Kouma dir, bizin donn konsiltasion gratwi pou to gagn dimoun so vot. Wi. E akoz sa, mo pa kapav fer politik ziska ler. Wi, wi. Parski mo pa kapav donn lasirans gratwi. Wi. Mo kouver lasirans, mo ena pou peye si ou fer aksidan, mo pa kapav donn lasirans gratwi. Yeah, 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 yeah. Mo pe esey konsider pou fer enn LLB, la mo kapav defann enn de ti kes gratwi la. Non, me revenons back to Roshi. To panse si Roshi avek so platform de reform, eski to panse enn boug ki, li pa vie, li konpran zenn, li forward thinking, savedir li kapav fini get enn kout be evolision mondial, e li pou kone kouma pou plas Moris dan bann pozision ki pou look kote pou lepei. To panse li, li enn potansiel future leader? Me li deza enn leader, li deza leader so parti. Wi. Sof ki nou ena enn ti problem. Mwa, mo lopinion. Li leader parti Reform, wi, e Reform se enn one man show. Reform se Roshi. Wi. Ok? E to pe dir, ah, right, mo dakor ek twa, to ki fer mo dir twa, ah, pandan ki Roshi pe dame lor social media ek so bann video, right? Ena zis enn de so bann zenn ki ti pe anbwat li. Enn li, li pe fer karaoke, li. Seriezman, e mo trouv sa drol. Mo dir, be to leader pe denons bann zafer. Ou ti poz kandida resaman dan eleksion la, me ou pa trouv sa inportan, ou pe fer video karaoke, ou? Wi. Me sa, Reform pou lemoman, pou mwa, li koumsa, se zis Roshi. Se enn one man show, se zis Roshi. Li koumadir enn top leader avek enn bann de student council par deryer. Me selman, ena de trwa zenes dan Reform ki di serie, hein. Wi. Me selman, me li pa boukou. Pou to enn parti ki kapav poz kandida, to bizin ena 60 kandida pou poz dan tou sirkonskripsion, wi, korek? Me nou get Roshi limem, bliye le parti, Roshi limem. E li enn personn tre intelizan. Wi. Roshi enn personn tre intelizan. tre, kouma to ti pe koze taler la, pou et enn lider, to bizin enn sertenn dinamism, enn sertenn drive, enn sertenn pasion, ok, enn prezans. Li ena. Prezans, an plis, li bel, li ot, li ena enn prezans fizik osi, ok? E parfwa so prezans fizik, lafason, to ti pe koz body language, Boolell, me parfwa Roshi ti ena enn body language ki fer li pas pou enn arogan, enn gran nwar, ok? Parfwa to ena ki inpe koumsa, li vinn koumsa, mo dir, mwa, mo bizin travay mo lider koumsa. Ena dot koumsa, me lefet ki li bel si ot, parfwa li bizin montre ki li... Ah, mwa, mo ti pti konpare ar li. We, boug la for, bro. Boug la for. Me siper intelizan osi. E de tout fason, li ena enn background legal e osi kom oditer. Oditer. Ok? Oditer, se sa bann dimoun ki fouy, fouy dan tou sa ti zafer la, pou al trouv, pou al detekte, pou al swiv bann trail, et cetera. Li mare bon lor la, ok? Linn fer boukou travay lor ka Air Mauritius, ek ena boukou, mem Saint-Louis Gate. Avek osi bann BAI. Boukou bann dimoun ki ti perdi larzan BAI, se li ki ti pe defann zot, hein. Alepok BAI. Bon, li ti dan gouvernman ki'nn retir lisans, hein. Donk, Roshi, wi, to pe dir, li ti petet defann sertenn soz, me ena plizier lopinion la, hein. Komansman, li ti koumsa dir avek le gouvernman, se kan li sorti dan gouvernman ki apre li vinn dir, non, se Lutchmeenaraidoo ek Anerood, ti pa an konivans avek Bérenger ki'nn esey fer koul BAI, me sa se enn lot deba. E, me, li enn personn intelizan, enn tre bon bagaz intelektiel, li very scrutinized e well researched, li koz avek facts, li pa waffle kouma sertin. Ok. Kouma to dir, li trouve parfwa, malerezman, sertenn lapres pa donn li kouvertir, sertenn mainstream media, nou pou dir la, hein, e ki malerezman ki osi souvan protez bann gran, bann gran konpagni, li pa koz ditou ti konpagni. Sa bann mem dimoun la osi ki protez sertenn parti politik e gran konpagni. Alor osi, let me use social media. Enn sel kou mo koze, mo gagn 2000, 4000, 5000 dimoun pe get mwa. Video la res la, dimoun kapav share. Ok, li ale, li ale, li enn chain. Ok, pou enn domino effect. Me il n'y a pas que li, hein. To ena ankor lezot kelke-zin. To ena Shakil osi ki souvan fer bann video. La, mo trouv ena inpe bann ansien Armada, Patrick Assirvaden, ti pe koumans asize koz, koze dan parlman. Premie fwa mo trouv li, kouma dir, pas makiyaz, li fer enn ti brushing, kostim li pran prete. Alor, zot tou inn trouv the trend. Zot tou inn trouv the trend, zot pe eseye. Me Roshi so bann video tre interpelan. Sak fwa li vinn koz lor radio. Me selman inn ariv enn tipe ler pou li sanz stratezi. Mo pe dir twa, a sak fwa pou vinn dir, gouvernman bizin lev pake ale, gouvernman bizin lev pake ale. Gouvernman pa pou lev pake ale, konpran? Inn eli pou 4 an, pou 5 an, ena ankor 4 an pou ale, la zot pou reste. Alor, either li vini, li kritike, li donn solision, met presion pou ki le gouvernman roul le pei bien. Se sel swa ki ena. Me pou kontign lev pake ale la, that is the good option. Se sa la meyer stratezi. Exact. Kouma to fek dir, li bizin donn solision, met presion lor gouvernman pou fer bann sanzman. Lerla, biensir, gouvernman pou bizin hold to account, e anmemtan, si, tene, parfwa sa ki malere dan politik, si to ladverser donn twa enn propozision ki travay, e twa to al fer li, sertenn dimoun pou trouv sa kouma enn mark de febles. To trouve? Me selman mwa ladan, mo trouv sa non, okontrer. Kone, malgre to dan lopozision, ok, ou to dan gouvernman, you're still working in the interest of the country. At that time, what is in the interest of the country? To donn enn propozision, enn solision, e si gouvernman la adopte li, e li ki sa? Mem li bon, li pa bon, se li, papa. Wi, me piske to pe dir sa, pandan lepok Covid, mo krwar e Shakeel Mohamed e Roshi Bhadain, toulede inn dir sa. Inn dir gouvernman, si ou pa pe kone ki pou fer, demann led. Nou travay ansam, nou fer enn komite, met lopozision ladan, nou travay ansam, nou gete kouma atak sa problem Covid la. Me to ena, lot kote, to ena le gouvernman, lerla li dir, non, mo pa kapav, mo bizin montre ki mo kapav demerd mwa par momem. Biensir. Ok? La, li enn tipe plis kote lorgey, lego. Ok? Me la, kot nou ete, problem Covid ki ankor la dan lemond, nou pa pe kone kan pou ena ouvertir frontier, et cetera. Parski sa viris la, li pou la, li pou ankor la, li pou revini ar nou, hein. Ok, enn fwa ki frontier ouver. Se pa le moman pou, kouma dir, ego, mwa mo mie, MSM mie, soley pe leve, soley pe kouse, si pa leker, si pa lakle, si pa kite, se pa soley pou koz sa la. La, nou bizin get lepei avan. Nou bizin get sak Morisien avan, nou bizin get sak zanfan sa pei la avan. To ena 10 Morisien kanmem ki'nn mor avek sa problem la. To ena enn ladan, nou pe dir, sa zenn fi, Deep. dip ki paret finn ena neglizans medikal. Sa se tre grav. Sa se tre grav. Bruno Cheong, insifizans renal. Donk, se pa le moman pou fer politik partizan. La, nou bizin travay ansam. Parski si nou imazinn Reform avek Roshi Bhadain kom lider, right? Si li resi gagn enn bon letof kandida, kouma dir, avek le kapasite, le serye, le konsantrasion, li definitivman can be the fourth party of the country, hein. To kone, mo trouv sa inpe difisil pou arive. Ok? Parski avan Reform Party, finn ena boukou lezot ti parti ki'nn esey mark enn prezans dan bann eleksion. To ena Rezistans ek Alternativ, to ena Jack Bizlall, so parti. Wi, me le problem, wi, me le problem Rezistans ek Alternativ, 100% Morisien. Zot super left. Me le problem, se ki bann solision zot pe amene la, se bann soft solutions. Zot pa pou kapav vreman deal avek bann high politics, kouma le finans, ladefans, et cetera, et cetera. Me le kote sosial, wi, mo 100% dakor. Bann parti kouma Rezistans ek Alternativ, mo trouv zot kouma enn bon ladision anyone who is in power. Ou trouve? Me to pe dir osi fourth, katriem parti, katriem pouvwar. Parey kouma to ti pe dir lot fwa la, leadership travay Shakeel. Ok? Be Roshi mem inn fini, kouma pou dir, inn fini tay so kart limem. Limem la, linn vini lor radio, linn vinn dir twa, be non, pou bizin enn lalians Travayis, PMSD, MMM, Reform Party, pou met MSM deor. Wi. Ala li pe dir twa, limem li bizin fer, li bizin rant avek zot. Wi, li pa katriem parti. Wi, wi. Donk la, li osi, linn vinn enn tipe kouma PMSD, mo dir zot, li tifi, nek pran dan lalians. Linn realize, li malerezman tre feb. Wi. E mem PMSD, la dernie fwa dan eleksion, Me mo poz enn kestion, PMSD. Me ki kontribision li fer, li, hein? Parski to trouv Xavier, get par exanp, li fer enn konferans de pres, li pe dir kouma, toultan li koz gran, gran koze, me selman zero plonbaz. Enn minit, li pe kritik Bérenger, Bérenger pe kritik li, apre la, sa enn kout la pou minisipal, zot pe koz koze. Zot pe tou fer lalians. Mo pa trouv okenn, mo pa trouv Xavier ki li pe fer ek sa parti la, pourtan enn parti inportan kanmem, ok, PMSD. PMSD. Li pa pe disrespect li, me pa konpran so rol. Li, so rol, li pe servi sa parti la pou so prop fin politik. Get par exanp, ok, resaman, linn koz ki ena enn sugar tax. Li dir kouma, be, sugar tax la, li bon, me selman pa pou le moman. Me, premierman, sugar tax la, li enn problem dan limem. To kone, problem diabet ek obezite Moris, se pa sugar. Kan ou dir enn Morisien sugar, li imazinn sa disik blan la, li. Me se glukoz le problem. Yeah. Tou trik ki kontenir glukoz. Dan diri ena glukoz, pomdeter ena glukoz, legim ena glukoz. Carbohydrates. Se sa. Right? Me mintnan dedan, le trik sa ki bizin travay. Aster zot met enn tax pou deter, enn deterrent, non, enn determent, ok, pou konsom sa. Me tou se disik sa, li dopaminn li larg dan ou lekor. Dimoun la, li pou kontign konsome, ou kapav anpes ou zanfan bwar enn koka, to konpran? To pa kapav. Li sa ki li le sa mem. Me mintnan, si zot ti fer, dizon, par exanp, dir, ok, nou ogmant sa tax lor sugar la, ou glucose-based products, high glucose. Me high glucose-based products, to pou gagn Weetabix, to pou gagn Nestum, to pou gagn Ovaltine. Bann zafer ki dimoun panse li healthy la. Yep. To pou gagn lafarinn blan, to pou gagn lafarinn brin, to pou gagn diri brin. Tou sala se high glycemic index. Sa ki ti bizin met tax lor la. Me mintnan, ou bizin osi dir, ok, let's reduce tax on healthier options. Yep, absoliman. Savedir, ou deter from going for high glucose-based products and you encourage a shift towards low glucose. Absoliman. Sa would be Fer bann zafer ki bizin fer pou fer legim vinn pli afordab, ou sertin lot zafer, kouma to pe dir, bann lezot aliman, sepa protein ou whatever. Me mintnan, to pe dir fer legim pli afordab, ena problem pestisid. Yeah. Get glifosat. Glifosat plans dan tou sa bann zafer nou gagn Moris la. Moris pou ekout enn karo, matlo, zordi terin vid, pe plant enn lagrin, e dan enn semenn, zafer la vinn kouma. Ok. E bann la pe ponpe, ponpe. Me li pa posib. Ena bann lalwa, hein. Nou ena bann lalwa ki kontrol pestisid. Yep. Nou ena bann lalwa ki kontrol GMO, Genetically Modified Organism. Savedir zot trafik sa lagrin natirel la, ok, pou li pous dan enn fason pa normal. Yep. Me le problem, kan ou konsom sa, ou lekor pa rekonet sa. Lerla ou gagn bloatedness, ou gagn problem intestin, ou gagn tou kalite problem. Me mintnan, ena bann lalwa. Get par exanp, ou pran Kellogg's Cornflakes, ok? Lalwa Food Act, li dir twa koumsa, si ena GMO dan enn prodwi, li bizin really big and bold pou kapav notis li. Kan ou pran Kellogg's Cornflakes, ou get enn kou ki napa GMO starch la, li tipti, me pena Morisien ki al lir sa. Me alor, kouma nou ti pe koz lor enforcement, ki li lor kote money laundering, fraud, et cetera. Me li vinn partou. Yeah. Nou enforcement, li zero plonbaz. Get par exanp, avan, kouma Covid ti pe large, Yogi dan some ladan, Minis Komers, li dir kouma okenn pri pa pou monte. Get beze ki pe deroule la. Aster li pe dir ou koumsa, pri dolar sa. Abe, comment se fait-il ki tou zafer, mem lokal osi inn monte? Ouais. That doesn't make sense. Yep. So what explains this? Alor, si nou ena enn issue, savedir ki kouma nou pe koz lor sugar tax, kan PMSD pe mansionn sa, me li pa doesn't make sense. Li pe resikle tou bann zafer gran parti zis pou deklar koumadir li pe fer enn travay. Me par kont, to met enn Roshi Badin ladan, ok, li koz sa. Pou et fran, met Roshi latet PMSD, dife. Me li ena enn afinite avek Xavier. Ah bon? Wi, wi, se enn ti koz-koze ki ti pe deroule, mo krwar, depi lepok ki li ti demisione kom kandida Quatre Bornes, la, ti ena eleksion prezidansiel. Ouais. E ti ena enn ti koz-koze, e mo krwar PMSD, Xavier pa ti sipoze met kandida. Ok. Apre, pa kone ki'nn pas dan zot latet, zot met zot kandida. Wi. E Danesh Marai, ok, ki gouverner Sophitia. Ansien gouverner Labank de Maurice, so garson. E ki malerezman pa'nn eli. E lerla, se enn tre ansien, Boolell, ki'nn eli. Me Roshi demisione pou met so pos vakan, pou li repoz kandida. Wi. Ok. Dimoun pa'nn vot li ditou. Wi. Ok. Dimoun, enn zenn, dimoun pa'nn vot Danesh Marai, ki enn lot zenn, e ti ena plizier zenn ankor ki ti poz kandida sa lepok la. Wi. Si mo pa tronpe, Tania Diolle osi ti kandida, si mo pa tronpe. Right? Ki zot vote, se enn Arvind Boolell, travayis. Ki sirkonskripsion Quatre Bornes ti pe esey dir, prouve, me ki mesaz ti pe anvwaye, mo pa kone. Me kan to ena bann sitiasion parey, be li normal ki lerla to ena boukou bann zenn ki pa interese, ki pa oze pa perdi so letan pou al fer kanpagn, wi, parski, be, bann la pou vot sa bann ansien la. Wi, wi. Ok? Dakor, dakor, dakor. Me selman bon, nou get enn kou, parski, to kone, avek sa evolision social media la, kouma ti pe koz PR, et cetera, biento tou lagazet pe mor sa, hein. Li pou vinn lor social media. E si Roshi, si prosin 4 an, li pa rantre, prosin, dizon, 8 an, li pa rantre, me selman sa weighting ki li pou ena lor social media la pou mor sa. E kan li pou ariv sa staz la, pou deloz li la, pou difisil sa. Alor, tou sa bann parti politik la, si ou ena pou enjoy ou rol de papa piti, fer sa aster la mem. Parski dal pou vire apre, hein. Fer atansion, Roshi, fransman, hein, powerful sa boug la. Ouais. Vreman powerful. Non, li tre intelizan. So bann interview, mo swiv so bann interview, li koz facts, li ena so bann resers ki li fer. Wi. Ok. Me inn ariv ler pou li aret nek dir gouvernman bizin lepake, sa vre. Gouvernman bizin lepake. Sa se vre. Parski bann la pa pou lepake, pa pou ale. Ki fer zot fer sa? Apre, enn ti moman osi, to vinn inpe plin, parski li pou blan bone, bone blan, lor so bann dialog. Exactement. Kwake li inportan, me selman ou fini perdi sa lenerzi la. Yeah. Right, se sa ki bizin fer. Me to ti pe koz lasante. Wi. Kanmem, ena bann zafer bien troublan ki'nn pase lepok Covid. Inportasion bann lekipman medikal. Wi. E bann peyman ki'nn fer pou bann lekipman medikal. Ek ziska ler, personn pa pe kapav explike bien, e bann explikasion ki zot pe done, bien farfelu, e les popilasion morisien bien perplex. Kouma to kapav order lekipman avek enn konpagni ki so fondater inn kondane, mo krwar, 13 an prizon, ok? E lekipman pankor gagne ziska ler, bann ventilators la, sa mo krwar. Ek selman to'nn fini fer full peyman. Wi. E pa kone kan pou gagne. E mintnan nou fini metriz Covid pou lemoman. Wi. Me ki ti arive si pandan lockdown, nou ti bien bizin sa bann ventilators la. Wi, wi. Mintnan, ena enn konseye PM Office, li vinn dir twa, non, lekipman la, nou'nn gagne, nou, li'nn rantre. Apre selman, nou bizin reanvoy li parski li pa ti norm ki bizin. Wi. E ki kan sa dimoun la vinn koze lor radio, Be si ti kredib, si kouma enn Shakeel ou enn Roshi Badin kan vinn koze, bann la amenn zot papie met la. Wi. Li donn twa dat, ler, pas li live lor radio la, parski zot ena zot web TV osi. Wi. Donn twa ki zour, ki ler. E bann la pe dir, e kan lekipman rant Moris, li bizin ena so airway bill. Wi, so, bizin dedwane. So paper trail. Li bizin dedwane, li bizin rant kelke par, bizin ena kikenn ki met masinn la on, inn verifie, bizin kone kifer inn dir sa lekipman la not to the standards, wi, wi, e kifer dan ki lot avion inn remet li. Wi. Avion pa ti sipoze pe ale vini. Kan sa avion la inn ale, e zot pa kapav blam Sandhya Bogia pou sa, parski li pa ti ankor vinn sef MSB. Ti pe koz standard. Wi. Se sa, se enn lot sa, savedir sa madam la, li responsab ISO la, hein. E nominasion politik, tou parti fer li koumsa. Tou fer li koumsa, tou parti politik met zot dimoun. Wi. Malerezman, souvan, li pa neseserman the right person. Malerezman, souvan, li pa neseserman the person avek with the best knowledge, know-how or qualification. Yeah. Me mo pa panse la, nou bizin kanmem donn kredi kot bizin donn kredi. Mwa, mo obzervasion ziska depi ki mo'nn retrouv Moris, obzervasion politik, ekonomik, enn parti ki toultan, li pa neseserman met so dimoun, me li met toultan bann dimoun ki ena lakonpetans pou fer travay la. Sa se le MMM. Ok. Right, sa se Paul Bérenger, le MMM. Zot inn fer bann nominasion kot zot met bann dimoun konpetan. Pa parti pri MMM, me mo dir kot li koumsa, nou bizin dir li koumsa. Ok? Par kont, ki so MMM, ki so Travayis, ki so MSM, ki so PMSD, toultan zot met zot bann dimoun, e li koumsa. Wi. Ok? E li pa pou sanze sa. Dakor. Right. Li zis, nou espere ki sa gouvernman la, mem si li met so dimoun, me li met dimoun avek la, ki ena konpetans la. E mwa, seki mo trouv drol pou mwa personelman, se lopozision pe dir li pa kalifie, et cetera, et cetera. Be, ou Travayis, ou PMSD, ou, bon, be, kan ou ti o pouvwar, tou dimoun ti kalifie, tou dimoun ti konpetan kan ou ti pe nome? Non, pa kapav. Pa le ka. Pa kapav. Aster pa vinn montre ledwa. Li pa parey. Kone, Exactement. Kan bann zenes ki pa tro kontan konpran listwar Moris, kapav rant dan sa lekol la. Me selman ou osi ou ti parey. Absoliman. Ou osi ou ti parey. Mwa, mo ti get sa. Nominasion, nou pa pou kapav sap la, non. Parski partou ena nominasion, sef ziz nomine. Sannla nomine. Banque de Maurice, lot, lot, labank, tou bann soz la, tou nominasion mem. Me sa se nou issue a Moris. Si ou ena nomine politik, me la nou fini met enn political bias dan whatever organisation that is. Bann zafer nomine politik la, pa ti bizin ena mem sa. Mem lapolis ti bizin indepandan. Right? Prizon ti bizin indepandan. Sef ziz indepandan. ICAC. Tou sa bann institision parastatal la, pa ti bizin ena okenn interferans gouvernmantal. Sak institision, zot ena zot corporate governance. Lerla, atraver zot bann rules and regulations, se zot ki deside kouma pou swazir bann diferan ofisie. Parey kouma enn konpagni, kouma tou konpagni, mo panse li roul parey, non? Me to'nn tous enn zafer bann institision, good governance. Dernie fwa nou ti koz sa, e mo ti dir nou ena trwa problem prinsipal, trwa ou kat problem prinsipal Moris, e li konsern e konpagni, e politik, e parti politik, e le parlman. To ena demokratizasion, to ena enn vre demokrasi, to ena transparans e to ena bonn gouvernans. Mo rapel, mo ti ekout pa tre lontan la enn interview de Ali Mansour, ansien sekreter finansie Rama Sithanen. Wi. Radio Plus, Radio Plus ti interview li, Nawaz Noorbux avek so koleg. E Ali Mansour, bout an bout sa long interview la, li koz enn sel zafer. Ok. Bonn gouvernans, bonn gouvernans, bonn gouvernans. Transparans, transparans, transparans. Right. Ariv enn moman, mem Nawaz Noorbux ti inpe plen li. Ok, Ali, me apar bonn gouvernans, ki nou kapav fer ankor? Li retourne, non, zis bonn gouvernans. Wi. Me li konsern tou institision. To'nn koz l'ICAC, bann lezot institision kouma prizon, lapolis, et cetera. Savedir, si nou bizin tradir bonn gouvernans an kreol, ki li aret fer marday? Wi. Wi. Pa les tantasion a marday. Yeah. Absoliman. Se sa la bonn gouvernans. E labonn gouvernans pou amenn meritokrasi. Me sa dialog bonn gouvernans la, right? Se pa zordi zour ki nou pe tann sa. Konbien bann ane zot pe koz bonn gouvernans? Pou bann konpagni, to ena National Code of Corporate Governance, to ena bann konpagni ki oblize swiv sa kod la, kouma bann konpagni lasirans, labank, bann institision finansier, ok? E boukou lezot, bann gran konpagni ki ena enn serten turnover, et cetera. Bizin swiv the National Code of Corporate Governance, bann regulated entities, kouma labank, konpagni lasirans, et cetera, e bann ki dan sekter finansie, e kelke lezot. E pou konpagni prive, nou ena li. Wi. Me kot the Code of Good Corporate Governance pou bann public sector? Wi. Ok? Problem la laba. Tou le lane, direkter lodit vini, vinn dir twa, depans, gaspiyaz, problem isi, inn aste sipa kamion sitern oubien kamion ponpie, inn met dan kwin, pa'nn servi zame, sipa konbien milion, tel problem de lopital, inn aste lekipman, inn kase, zour inn met li an mars, mem premie zour inn kase, wi, li pe dormi. Me laba ki to ena plis problem la. Dan konpagni prive, to pe zer to konpagni, right? To pe maximize to performans, to prodiktivite. To pena le swa, parski to depann lor la, wi, to prodiktivite pou to fer to turnover ek to profi. Wi. Le sekter piblik, kot ena plis problem de gaspiyaz e, kouma to ve dir, magouy e manday, be laba ki to bizin enn plis de drwa de regar ek good governance. Setadir, se pa zordi zour sa. Nou pe koz, pandan 20 an pe koz sa mem la. Wi. Setadir, Ali Mansour pa pe dir nanye de nouvo. Non. Me sa ki arive, tre malere, ki toultan nou ti pe dir nou tig de losean Indien, et cetera. Nou enn lexanp dan Lafrik, parski nou asosie ek kontinan afrikin. Se enn vie lepok sa, hein? Sa lepok kot nou ti pe dir le tourism ou lindistri ospitalie morisien ti enn bann top dan lemond. Touris nek ti pou vinn Moris, li nepli le ka, hein. Wi. Li nepli sa zoli tifi, kouma PMSD, kot tou dimoun anvi nou la, wi, ok? Seychelles, dimoun pe vwayaze par Seychelles, dimoun pe al Sri Lanka, dimoun pe al Maldiv, ena bann, dan Lafrik, Lafrik. East Africa. Exactement, ena Lafrik, ena zoli laplaz, mem Madagaskar, wi, wi, ena zoli laplaz. Wi, wi. Right? Donk nou nepli ena sa, kouma dir, sa fer zoli laplaz la, nepli enn exklizivite pou nou sa, hein. Nou sanz depi enn hospitality industry, yeah, nou vinn enn hotel industry. To a hotel. Exactly. E nou perdi sa. Donk, wi, Moris, dimoun ti pe vini, ki li Angle, ki li Franse, ki li Alman, ki li Sidafrikin, ti pe vinn pou nou, nou hospitality. Wi. Ok? Pa pou nou lotel. Ena lezot plas dan lemond, ena pli zoli lotel, pli gran lotel. Sa bann bos lotel la, zot pa kas latet. Get sa. Kifer zot bizin donn enn servis, parski zot kone, at the end of the day, gouvernman pou bail zot out. E se seki zot pe expect enn tipe la, avek problem Covid, et cetera. Ale, si mwa mo kone gouvernman pou donn mwa enn kas si mo pa fer bien. Me ki serti mo fer enn zefor pou mo improve hospitality? Absoliman, non, se kan to pran sa. Mo ena enn ransegnman, dir mwa koumsa ki sa ki bann lotel fer, li pran enn nouvo rekri, tre zenn, 3 mwa li dan sa departman la, 3 mwa li dan sa departman la, 3 mwa li dan, li pa gagn letan, ek, kouma dir, develop skills dan sa zone la. Lerla sa anplwaye la, li plin, kite li ale. Ase li repran enn lot. Setadir, zot pa vreman focus lor devlopman sa sekter la. Zot program, zot met enn gro lelefan blan isi, kone pa bizin fer bel zefor, dal fane, gouvernman nek donn kas. Parski bann la, si to get bien, pandan eleksion, kan to get bann donasion pou elections, se bann la mem ki donn pli boukou kas. Me to kone sa zafer ki to pe dir, kouma dir sa, complacency dan lotel. E pa zis dan lotel, li osi boukou lezot sekter. Wi. Kot ena boukou bann gran konpagni, bann sekter la fonksionn enn tipe kouma bann monopolik, bann oligopolik. Ah, kouma dir, zot too big to fail. Exactement. Pa selman sa, me kot, be, kifer mo bizin amelior mo servis? Wi. Kifer mo bizin kre enn nouvo prodwi? Ki enn nouvo prodwi labank, ki enn nouvo prodwi lasirans, par exanp? Wi. Parski dimoun la pou oblize vinn kot mwa. Wi. Ok? E gouvernman, ek fason striktir ki ena, si pa enn labank. Competition Commission pa sipoze deal ar sa, non? Competition Commission, kouma boukou lezot institision, kouma l'ICAC, toultan mo'nn dir, se enn bouldog san dan. Mo'nn kritik Competition Commission boukou fwa. E mo'nn atenn tou so bann konferans, tou so bann seminer toultan. Setadir Competition Commission is an anti-competition commission. Zot, ah, se enn nomine politik, hein. E ena plizier konplint ki mo'nn fer Competition Commission. Zot tre slack. Mo pa ezite pou dir li, hein. Zot, Competition Commission, mo tre desi. Lalwa la, zot pa pe enforce li kouma bizin. Zot pa pe mem fer rekomandasion gouvernman pou amelior li, pou ankouraz plis competition. E, but the country is, bann antreprener, le pei is economically doomed to fail si pena free and fair competition. Ok? Free market. Me mo poz enn kestion. Fer kouma, dan to konpagni, ok? Fer kouma, dakor, to ena tou sa bann corporate governance, to ena X, Y, Z. Me to pa swiv zot. To pa fer enforcement, to pa fer tiket nanye. Me to bann shareholders pa ti pou dir twa, "Boss, enn ler pou to ale." Exactement. Me si mwa, si kouma pou enn konpagni, be kifer si ou ena enn gouvernman ou bann institision, e zot pena enforcement, zot pe fer gaspiyaz, se lepep ki pou soufer, be kifer kan bann la kom voting shareholders, kifer zot pa fout deor? Exactement. Get problem nou ena dan Mauritius. Li pena ariv du jour au lendemain, sa, hein. Ok. Mauritius la, enn zoli dosie, ha. Mo panse ki nou bizin gard sa pou prosenn fwa, hein. Ki to panse? Nou pran nou viniem la, MK. MK top, hein. Mwa, mo ta fran, mwa, mo big fan MK, ok, gran fan. Mo vwayaz par MK toultan, mo gagn bon servis toultan, mwa. Ena boukou dimoun kritik Air Mauritius, me mwa, toultan, mo gagn bon servis Air Mauritius. Les nou partaz ar bann la ki nou panse MK. Ale, bann kamarad, deziem parti, ok. Abdel ek Hemish Uncut, mo espere zot pe apresie sa. À la prochaine. Take care. Bless.